Corona. Hallelujah. Ndi to thoma ndi to nyolowa nyana. Yo yo yo. Vhathu ni khou ri mini? Ni khou ri mini fhedzi? Ni khou ri mini fhedzi? Ya. Cool enough. Ah, ndi yone ronyi. Uri vha tshi ndi khou ṱoḓa uri ni mbone hafha zwavhuḓi. Ya ndi khou vhona ungari ndi khou vhonala. Ṋamusi ndi Friday ya mulaedza wa maanḓa manzhi nga maanḓa. Ndi khou ri vhathu vhashu ni songo ṱahela ṋahasi mulaedza wa maanḓa a sa fheli o no dzula manzhi manzhi. Haleluya. Mulaedza wa maanḓa manzhi nga maanḓa. Ri to ṱambela fhedzi ri to zwi ṱambela fhedzi ndi to ni funzela mulaedza wa maṅwe maanḓa a ri manzhi manzhi ndo to thoma nda to zwi daela nda to ni funzela mulaedza vhathu vhashu ndi vhafunzi ane vhaḽa. Songo hangwa subscribe hafha and ni share link. Lwatsho ndi khou ṱavha maṱamaṱisi hafha Cape Town. I'm sure uri a ḓo mela nga maanḓa manzhi nga maanḓa. Ndi na kugade kwavhuḓi badi kwavhuḓi badi and ni sumbedze kone. Ngade yanga i khou zama. Hanefha Cape Town vhathu vhashu to mangala muthu a re Venḓa a khou tshi to ṱavha o blesiwa nga mavu a vhuḓi nga maanḓa. Riṋe mavu ri khou a lila vhathu vhashu a ri na mavu mara ri khou sokou zama vhonani. Mara vhathu u ri tshi to lima o beledziwa nga mavu a vhuḓi nga maanḓa ḓo vhona maṱamaṱisi anga a khou hula badi na musi ndi Cape Town zwivhashu. Maṱamaṱisi a khou ḓura nga ngeno. Yo. Ndo tama vheini vha ri vha tshi ka muroho vhashu vhathu ndi vheini. Ndi Friday ya mulaedza wa maanḓa manzhi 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 nga maanḓa manzhi manzhi nga maanḓa manzhi nga maanḓa ngori vhathu vhashu ha ṋamusi ndi na muṅwe mulaedza une vhathu vhashu arali ni muthu ane ni dzula ni hanefha kha youtube channel yanga ha ni nga u ṱaheli hoyo mulaedza una maṅwe maanḓa a sa fheli maanḓa ayo ndi manzhi.